Hakha Hakha cu la kho hmanh ulaw Nepiro a tlak hlan cun phundang chim ahcun a sungh hlan cu mi zapi um ngam a si hlei lai maw? Nan control kho taktak lai maw timi kha question pakhatnak cu vun si rih sehlaw mah kha na vun phitnak lai sia hram kan in sawm. Siseh tuzing zong kan i tong ṭhan kho hna i kaa lawm. Hika hin a kan zohtu siseh, a kan zoh ṭhan laimi siseh, nan dihlak te upatnak te he kut kan tlaih hna. Hika kan host nih chim bantuk khan nan lungdiriam lakin zeizong vialte kha kan let thiam lai lo, kan let kho lo. Sihmanh kan chim ṭheo bantukin raltai a biapi tiah kan ti bantuk khan kan ṭanṭi dih a hau i a ngaihzia, a ruahzia zong rak kan thiampiak u law. Atu bantuk i biahalnak bialehnak kan tuahmi hi upatnak tein a si ti kha kan philhpiak hlah u ti kha van chim ta ka duh. I atu biahalnak pakua kha pakuanak kha khika kan tonnak paoh zongah hin an kan hal lengmang tawnmi si. I Hakha cu nan lak ko lai an kan ti cheukhat cu nan ram vai vek cu nan lak ko lai. A si hna tein i nan lak hnu ah tah kan um ngam hlei lai maw? Kan control kho tak lai maw? I Naypyidaw lei in vanlawng hna ra lengmang sehlaw tah ti kha an van concern ngai i a pakhatnak ah ka lehmi hna cu ral teinak tu kha pakhatnak ah ruat ko hna usih. Kan lak khawh paoh kha kan duh bikmi a si i kan lak khawh hnu lei i thil kong ca tiang kha kanmah zong nih a phi kan ngei lo. Nanmah cio zong nan ngei lai lo. Dothlen lio le ral tuk lio ahcun palen cu kan chiah lai natein tlacop i thil a kal ding tampi zong a um. Cucaah cun nan lak khawh ko lai nan kan timi kha kan i lawm. Kan lak khawh ko lai ti zong kan zumh i lak phot kha a pakhatnak ah cun chia hna usih ti kha i ka sawmmi hna si. Lak hnu ah kan control khawh hlei lai maw ti biasi phai i a laknak kong i tlolh kha timh le lamh le rianṭuan pumpek tlolh kha a ṭha lo. I kan lak khawh hnu hnu ah khan cun i a ṭhatnak a um te ko lai tiah a pakhatnak ah ka leh tawnmi hna si. Cun a pahnihnak ah cun a rat ah khan cun kan kan kham kho lai lo vanlawng kha cu kan theih ciomi si. Cun atu hi Falam zong khi an um ngam lai maw ngam lai lo cu ahohmanh nih theih si lo. Min Aung Hlaing nih le um ngam lo ding ka tuah hna lai ti bantuk kha cyber kha thlah tikah cun khuadang dang zong atu hi vanlawng kha a kalter i mizapi umnak bak ah khan a thlak tawn tikah mizapi kha thinphang in a um i i cucaah Hakha hi va lak kho hmanh usih law kan lut ngam hnga maw ti kha a har ngai i kanmah nih cun ralhrang nih mine an chiahmi vialte le mizapi ca ṭihnung kanmah nih kan thianh khawh paohpaoh kha cu kan thianh dih lai. Cu hnu ah khan cun Hakha khualipi a thiang cang ti kha zapi sin zong ah kan thanh te lai i mah ah khan zapi tu nih an ṭih an ngamh kha anmah nawl si lai hranhram in lut uh lut hlah uh ti kha kanmah nih khan ti awk a ṭha te lai lo i i cucaah cun a hlankan hin chim awk cu a har ngai vanlawng kong zong i kong hi cu nanmah cio zong rak ruat te ko law Vanlawng dah kha cu kan control lo nak um lo i kan hnulei zong ka chim cang kha ralhrang nih hin hnahnawhnak a kan peknak lam thum a um sitcawng a chuah a kan rat hnawh le cunin hriamngan le vanlawng a si. Sitcawng kha cu kan kham khawh ko lai cun hriamngan zong kha a um ti lai lo. I a biapi khi cu vanlawng lawnglawng kha a si lai i a dang kong ah khan cun kan control khawh ko lai nain vanlawng kong te tu ah khan cun a har ngai ding kha si kan chim kho rih lo i te. Mah sisehlaw cunin a ve ah cucaah cun cheukhat nih an timi cu atu bantuk te hin um lengmang rih ko sehlaw a ṭha ko lo maw? Atu bantuk kan him hi i ve ah kanmah ca siseh Chinram ca zong a ṭha deuh lo maw ti bantuk kha an chim tawn. Atu Hakha khi a him ngai khin an ruah. Ti mizapi tampi nih ca pakhat ka hmuh mi hawi hna cu atu bantuk i Hakha a him hi Chinram ca a ṭhami si ti kha ka hmuh i mah cucu ka khuaruah kha a van tamter ngai. I atu bantuk i ralhrang uknak tangah Hakha khi dai tein a um a him ko ti khi a dik maw ti khi ka ruat ngai. I mizaw a zual taktakmi ve a zawtnak phun hnih phun thum a ngeimi inn chung i daite le himte a ṭhut he khin ka lawhter ko cu. A chung takin kan zaw khi ve ah kan ram le miphun caah rungrul le virus tam lak te he kan inn chungah khin kan ṭhu hna i Hakha ah khin tikhin kan i choklet hna i khua kan sa hna ti khi an i fiang lo maw si hnga ti kha ka van ruat ngai. I cucaah cun ke Hakha him him lo ti le vei kong ah hin ti hmuh ning le ruah ning aa dang ngai i kan nih nih cun kan hmuh ning kan perspective ti kan tahfung pakhatnak kha cu atu bantukin khi luatnak kha si. Luatnak kan ti tikah atu i kan dothlennak i kan khelh hnawhchan taktak a muru cu self determination si. I kanmah kong mah te tawlrelnak kha si. I independent e federal democracy e confederation e ti pawl khi cu a leng phaw lawnglawng si a pungsan i ṭhithruainak lawnglawng a si. A biapi a muru kha cu self determination si. Self determination ṭha te kan ngeih ko si cun ve ah a self a federal democracy si pek ah te a zei bantuk cozah pungsan si pek zong ah khan a poi lo ti khawh si. I cucaah cun Hakha ah khin kanmah tein kanmah kong tawlrelnak nawl kan ngei maw? Chin miphun kan Chinram chungah kanmah tein tawlrelnak kong kan ngei maw ti hi kannih cu a him him lo ti tahfung ah kan hman i a luat maw luat lo ti tahfung ah kan hman. I zingzan ah khiti hnangam te kan inn cia i kan ṭhut to khawh rih hrawnghrang le ti i kan i chawhvah khawh hrawnghrang lawng kha kannih kan tuakmi si lo. I khiti te a um peng a si ah khin cun zeitik hmanh ah kan ram kan miphun a luat lai lo. Cucaah cun i kannih cu Hakha hi a him lo atu ah khin i ral kut tang ah a um sal ah a tla i ralhrang nih an kan uk. Cucaah cun a luat a hau a him a hau tiah ral cu kan tukmi a si. Cucaah cun hi biahalnak kong he pehtlai hin cun cahtak kan duhmi hna cu a biapi bik cun a ral teinak kong kha buaipi ta ko hna usih. Mah hnu ah zeidah kan lawh lai ti kong i biasiphai i a timhlamhnak le a ral teinak kong tlolh kha kannih cu kan ruat kho lo ti kha ka van chim duhmi siseh ka lo. Siseh, tuzan na chimmi cu kan chap kan zuk ti lo nangmah chimmi kha kan i rilh dih lai e. Vai mipi zong nih na re bal te te deuh lai nangmah tu kha. Siseh law pahnih nak kha kan van lan colh ko lai te. Mah cucun Laikhal nih cutin khatin a ti a ti ti hna kha khaman na rak ṭial lem duh hlah. Zeicah cucun hika zawn hin ralbawi chimmi hna le community chungah tel lomi chimmi te hna kha compare tuah phung zong si lo te. Nan khaman tete zong kha a hal nan duh sela bia ṭha ṭha tu kha rak hal timi zong kha cak van duh hna. Cun hika hin pahnihnak Hakha lak nih a chuahpimi a sung le miak cuai nan thlai bal maw tiah biahalnak pahnihnak kha si lai. Mah kha vun peh colh ko kan i lawm kha. Siseh, a sung a miak hi cazin in van tuah i zeidah a tam deuh, cunin zei hi dah a uak deuh ti bantuk khan cun kan tuah bal lo. I Asinain kannih nih a sung a miak kan tahnak cu tuan ah ka chim cang kha kan ram miphun luatnak kong kha si i a biapi in atu ah khin ralkap raltuknak lei in cuai kan thlai a si ahcun Hakha hi Chinram ah an hrampi a si tikah Hakha hi kan lak a si ahcun Chinram i ralhrang thazaang kha a cat dih lai. I Thantlang zong khi nam hmanh a hau ti lai lo. Falam hmanh zong kha la kho rih hna hlah sehlaw nam hmanh a hau ti hnga lo. I asinatein Chinram ah khan sakhan ralhrang sakhan vialte kha um rih hna sehlaw Hakha lawngpi khi puk tiah va nam u silaw khakha ah khan cun ral lei in zei aa dan tuknak a um lai lo. A ruang cu hmun dang ka dang ah Chinram ah khan a tam tuk rih hnga. Nain atu cu kan theih bantuk Chinram sakhan dang vialte a dih dih cang i Tidim le Hakha, Thantlang le Khaikam lawng a tan tikah nam caan khi a za ngai. Nam caan ṭha taktak khi a si cang i cucaah cun ral lei in kan tuak tikah Hakha ral kan tei a si ahcun Chinram ralhrang thazaang a cat lai i a pakhatnak kan lak lo kan nam lo chung paoh cun Chinram ralhrang thazaang kha a hram a um peng lai, aa sih peng lai ti khan i caan a sau deuh hoi hna ahcun amah lila nih khan khi Falam lam lei zong khi a kan pah ṭhan lai i Falam te hna tiang zong ti Kale lei he karceh in Falam zong an lak ṭhan lai, Kangkawlam zong an lak ṭhan lai ti bantuk khan a kal ṭhan khomi si i kanmah chungah ral hmunhma um timi khi ṭihnung takmi si nan theih cio bantuk in te. Chinram ah ral hmunhma um ti lo si cun Min Aung Hlaing nih hmunram nawr ṭhan kha a fawi temi si. Cucaah cun ral lei in kan tuak tikah Hakha lak he aa miak taktak khi si ral teinak pakhat bak si. Hakha kan lak cun a dih ko Chinram. Cucaah cun a miak tuk ral lei in. Cun a pahnihnak ah uknak lei in kan tuak tikah Hakha cu Chinram khualipi si caah khualipi uknak rian khi a ṭuan khawh peng. I atu hi Chinram ah uknak a ṭuan khawhnak hi Hakha lawnglawng a tang cang. Cun Tidim hi tlawmpal a va ṭuan khawh tik ko si. Thantlang ralhrang an um natein uknak an ṭuan kho ti lo. Myo dang vialte zongah an ṭuan kho ti lo i ne a timi khuate vialte zongah a ṭuan kho ti lo tu hi. I asinatein uh, Hakha ah hin uknak rian a ṭuan khawh peng ko. Atu bantuk vuanci choh vuanci vialte mu pine zung khayan zung myone zung pawl khi a ṭuan khawh peng ko a si ahcun Min Aung Hlaing nih khin Chinram ah uknak rian a ṭuan khawh peng. Aiawhtu kha a ngei kho peng. I khakha a ṭha lo taktakmi si. Hakha hin nan CDM zong tampi an um cozah rianṭuan a cheukhat nih nunnak tha bakin rian vialte tha pin an rian an kaltak i khi kum li chung renglo harnak an tuar. Mah lio ah cun cheukhat cu an i thawh i CDM a tuah lo an um pinah a thar bakin rian a sok i cozah ralhrang cozah zung ah a lutmi an um. I kha bantukin CDM a rak ṭhawng tuk i 21 lio ah cun mizapi hmanh kha cozah zung kal an duh lo. Tahchunhnak ah pension a thoh tawnmi hna hmanh nih khan pension kan thoh lai lo ti tiangin CDM tuah a si. Asinain caan a rau deuhdeuh i nan theih ko kha Pankhin Lan Simanking te hna a ratpi i ve ke hmapung kong te hna ti passport kong te hna a dangdang ṭhohkhansa kong vialte zong a fawizannak in phisawh ka tuah ti si. Pastor te ṭhohkhansa hna zong in duh tawk in tuah khawh te hna si ti khan mi kha a lemsoi a phunphun in a van lemsoi. Atu hi a khi Hakha khua chungah khin ralhrang cozah le mizapi khi an i pehtlai tuk cang. An i pehtlai taktak khi si. Nan CDM pawl hi an lor tuk cang. I tender zong kan khap he kan dawi bu te khin a thli nan tuah ciammam e tu khi khi ve ah nan CDM bawi pawl cu an rum tuk cang khi si. Mizapi hi tluk kan lio le dothlennak harnak kan tuar lio ah khin an rum tuk cang an lor tuk. Hakha hi an suikhur an lungkhur bantuk si. I mizapi lila zong atu bantuk khan ralhrang nih a kan lemsoinak thil vialte kha an cohlan chin lengmang cang. Atu hi ṭhanchonak a si, a ngandam zohkhenhnak a phunphun a si ah lemsoinak kha an cohlan tuk cang i kanmah lei dothlennak lei lehlam tu kha heh an rak kan en cang. Mah ahcun ka ti lengmang mi hna cu kannih cu ve ah ke ral kan dohnak ah hin sitcawng pathum in kan kalpi. A pakhatnak cu CDM si, a pahnihnak ah CDF hriamtlaihnak kong a si. Hriamnam in dohnak, a pathumnak cu zatlang uknak si. Mah ahcun CDM hin hin tiang kan dirkamh rih i CDM hi za za kan kalpi rih. Total CDM bak kan nih cu kan kalpi. Half CDM bantuk kan kalpi lo. I mah hihi cu i on ko seh, mah hihi cu i phit ko seh ti phun in ralhrang i simanking paohpaoh kha kan nih cu kan duh lo e no ti bak kha si ko. Ralhrang nih a kan lemsoinak, ral nih a kan pekmi kan duh lo, kan ral ti le rawl kan ei lai lo, kan ral i i pekmi chaw le va zong kan i lak lai lo, kan ral he zong kan i bia chawn lai lo. I cu lo ahcun ti kan i noih dih lai i ke kanmah lila kan khuarap sual lai ti kan phang. Kanmah kan khuarap ve si ahcun mizapi tu nan har lai hi ral tangah le kanmah lei tangah nan um lai hna nan nan re thei lai. Cucaah no kan ti pengnak si tiah nihin tiang zong ka ti i kha bantuk khan Khrihfabu te hna zong a si ah te cunin mirum an si mizapi an si zong ah khin a phunphun ralhrang he tu khin i pehtlai tuk cang. Ralhrang cozah khi a chung khin a fek chin lengmang. He tiah urban operation kan tuah hnahnawhnak kan tuah ta cun nak ah meiman kan kholh lai an ti i an kholh ngam nak hnga lo meiman kholhnak zung te hna kha bom kan va puah ko. Meiman an khawl ngam ti lo. Atu khi Hakha khuachung khi an meiman vial hmanh khi kum li chungah hal hna usih law ve ah khi a tingting in hal ding hmanh khi a si. Mah ahcun nanmah nih nan kan pek ṭung lo, ralhrang nih pen kan pek cu an ti men lai. Natin khi project B maha dat a khi mizapi tangka in sermi si. Mizapi ta si. Ralhrang nih an an kan chuh bia rih si. An control bia rih so si ti khi an i fiang lai lo. Kha bantuk te hna zong mu thil tampi si. Cucaah cun uknak lei ah hin vei khi Hakha hi kan nam a si ahcun mah khakha cat ko lai. Chinram uknak a tuah kho ti lai lo. A tuah khawh ti lo ahcun Kalay ah maw ṭhial lai, Kankaw maw ṭhial lai, Yayin Nepiraw dah zungkhuai tuah piak hna hnga. I mah khakha cheukhat nih cun an ṭih khualipi Hakha cu an ṭhial ko lai cu ta ti. Ralhrang khualipi sinak cun ve ah si lo hmanh i luat kha a biapi a biapi deuh a ṭha deuh. Cucaah cun Hakha lak Hakha nam nih uknak lei zong in thil ṭha taktak a chuahpi. Khi tining tein nam lo tein kan kalpi si ahcun 2025 dongh December si lo le 26 January ahhin cun thimnak ka tuah hrimhrim lai ti Min Aung Hlaing nih kum nga a ti ve cang caah tutan hi cu a, a tuah hrimhrim lai ti zong ka zumh ko. I khi tining te Hakha khualipi a um ko si ahcun thimnak zong Chinram aiawh na tuah khawh te lai. A ruang cu atu i a hman dingmi hi FPTP lawng a si ti lai lo. I PR system zong a cawh lai, party nih zuam a si lai tikah Hakha lawng ah a tuah khawh hmanh ah Chinram ah thimnak a tuah khawh tinak a si i cu tikah cun Chinram cozah a ser lai i cozah ka ser cang a ti ahcun i atu ah ram tampi kan zumh lomi hna zong nih hin thimnak in a kaimi cozah pe si ko cu. Vawleicung ah hin perfect election timi a um lo. Cucaah cun thimnak a kaimi cozah a si ko caah tiin an pehtlaih lai i international legitimacy ram thumli te hmanh nih khin an pek sual a si ah khan cun Min Aung Hlaing hi a ṭhawng chin lengmang ding si kan tai kho ti lai lo. Nihin tiang ah hin international legitimacy biatak in a ngei kho rih lo. Internal legitimacy ram chungah cohlannak chinchap kha cu atu kan doh cuahmah tikah Min Aung Hlaing khi hram ngei lo bantuk khin a um i cucaah cun Hakha hi kan nam hrimhrim a hau 2025 tiah ka ti tawnnak si. I ral lei na si zongah uknak lei na si zongah cun na ngai yi a in te i kan zoh tik zongah tha vialte a ka sakut kha i atu ah hin ve ah Dr. Hmuh Thang te hna an rak tlung, Siyung Yi te hna an tuah, cun Rungtlang te hna khan Chin miphun ni te hna an tuah, titoih puai te hna an tuah. Khikhi hnahnawh menmen in kham khawh si lo a har tuk. I kan hnulei ah ca pakhat ka hmuh. Kha bantuk te hna Hakha hin an tuah khawh rih i zeidah si hnga tiah ṭial i vei nih a ṭialtu zong kha CNO an GS Thawng Thawng kha si. I vei ah kannih khuachung ah urban operation voi 150 bak kan tuah. Annih Falam te an tuah bal ṭung lo. I asinain khualipi nam lak nam in an van nam tikah cun an tu atu deuh bantuk kan nam khawh rih lo tikah mu a credit kong kha cu va um ko seh. A biapi tu kha cu atu bantuk khan thil a kal lengmang lai i ve ah ke ralhrang kha Hakha an fek chin lai i Chinram zong kha a nawr ṭhan khawh ding a si caah raltuknak lei in uknak lei in kan zoh tikah nangai yin mu kan zoh tikah i Hakha nam hi kan lak khawh lo zong a ṭha tuk mizapi um ti lo bak khi a ṭha bak mi si. Ralhrang lawng khi um hna sehlaw tu bantuk rian pakhat hmanh an ṭuan kho lai lo. An thazaang zong a zor lai. Tu cu meh thaw thawn ei kho cu. Cunin khi zalong tak in khuachung ah duh poah in an um cu. An i nuam an i nuam tuk atu khi duh tawk an an i chok i an um. Zeicahti cu mizapi an um caah a si cu. Mah khi khi atu mizapi khi um bak hna hlah seh kha bantuk in meh thaw zong an ei peng kho ti lai lo ve. Duh poah in an i chok ngam ti lai lo. Cucaah cun Hakha khi kan nam khawh lo zongah erhter in erh i a lut a chuak vialte phihtal cu kan hau hrimhrim ti kha i kei cu ka lungput si ka ti tawnmi si i Hakha nam nih hin ve ah a ṭhatnak lawngte a chuahpi. Cu tikah cun kan miphun kan ram zong tuan ah kan luat lai, zalonnak kan hmu lai, teinak kan hmu lai. Khi ti ning te kan chiah peng ko si khin cun ralhrang hi thazaang aa ser ṭhan lai. Atu hi sitcawng a ṭhu lio si, hmun dang ka dang a kal tuk lio si. Hakha lei hi a nam kho lo si. Caan ṭha ngai si. Tlawmpal ah cun Hakha le thazaang a chap ṭhan lai i khi ti khin fawite ah kan ti kho te maw te lo si lai. Thimnak tuahnak hnga ding caah ralkap a thong thong in a rak chap i hmunram a van nawr taktak si cun kan ti kho lai maw? Caan kan timi hi a ṭhat lio te um a ṭhat ti lo caan a um i cucaah cun ve ah kan nam zokzok a hau. I 25 cu kan luan awk a ṭha lo tiah kan tinak si. A miak lawng te kei cu ka hmuh a sung lei in kan tuak si cu mizapi ve lawng kha si harnak lawnglawng kha si mizapi harnak cu ve atu zong hi kan har cia cang ko zeicahtiah ram a ṭhat lo caah ram cu pei a buai cang cu kan har dih i cu bantukin kan nam te tik zong kan har lai kan nam hnu zong hin kan har rih ko lai ram kan ṭhatter khawh hlan chung cu kan har ning tu kha a phun aa dang deuh le a tlawm deuh le a tam deuh lawnglawng a si ko lai caah mah lawnglawng kha a chiatnak deuh a si. Hakha hin mizapi thong 50 hrawnghrang kan um tikah mu kan hnulei zong ka chim cang mah kong kha cu mah te lawnglawng kha a chiatnak deuh a si. Sinatein i thlaruk kum khat maw ti hrawng kha bantuk i kan van tuarmi ruang i kan ram kan miphun a luat ding a si ah khan cun a cuai kan thlai ahcun a miak deuh ṭhiamṭhiam rih ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Cu vial siseh ka lo. Hika hin ka vun peh ko lai. Nikum ah Hakha kan lak lai nan ti nain nan kap lo. Tukum tah nan kap taktak lai maw ti kha biahalnak cu si siahram ma cu cu a fiang ko eh. Vun kan peh piak colh ko. Eh, siseh, nikum kha rung operation kan ti ral tai kum kan ti. I kan ralkap pawl zong ka timi cu thonghni 24 Christmas cu kan uniform he Hakha chung kan hmang cang lai ka ti kan tha tho ngai. Kan i tim ngai. Asinain nikum ah khan cun kan theih bantukin Chinram i ral kha khualipi dihlak in an tang rih. Khuapi dihlak in te Paletwa lawnglawng kha AA nih a lak caah khan a si. Cun miu ne ne ngei lomi miu pawl tu kha cu kan van lak ngai cang i khaikam ti hrawng lawng kha a tang. A dang kha cu kan van lak dih cang i paruk kha cu kan lak cang i I cucaah cun kan ruah vemi cu hi tluk i Chinram ah ral an tam ko rih bu ah khualipi Hakha hi kan nam colh a si ahcun tunai zong ka chim cang bantukin kan rian a rit tuk sual lai. I hmun dang ka dang raltuknak tu hi papek ta usih law papek pah in kan ti khawh ahcun Chinram ah khualipi hi kan nam lai ti kha kan i ruah tikah kan kan kal ve kan i thawh ve i Nikum lawnglawng ah khan kum khat chung lawng ah khan ral kha voi 70 le voi nga bak kan tu. I mah hmanh ahcun kannih hi Tonzang Cikha lei kan kal te hna kha voi khat lawng in kan rel, ralram voi khat kal lawng in kan rel. A chungah khan voi tampi kan va i kap. Kanmah ralhmun a si lo caah voi khat kan va kal khin voi khat in kan rel. Matupi zong thlakhat le cheu hrawng kan rau i a chungah voi tampi kan i kap natein voi khat ralram kal lawng in kan rel. Thantlang tilim Operation Force zong thlali chung hrawng a chungah biatak tein kan i kap natein Thantlang lei ral kan tuk kan kal kha voi khat lawng in kan rel tilim Operation Force mu. Cuti bu cun voi 70 le voi nga bak nikum ral kan tu a din bak hi kan i din lo kan ba taktak khi si. I mah ahcun Matupi thok khan ral sungh hram kan van i thok tilim Operation Force zong kan van tei ti lo tikah kanmah zong kan ba cunin kan hriamnam zengkun zong tam tuk a dih tikah khan Hakha khan kum i kan nam kho ti lo i cucu vei ah a biapi in a pakhatnak si cun a pahnihnak ah khakha si yi lei in ti si yi lei in a biapi deuh a si i cun in nangan yi lei in kan van chim ṭhan si cun nikum kha thong hnih 24 kha Chinleng Council kan van ser kha si. 2023 December thla in kan ser i February 2024 February hrawng khan cozah hna kan van ser tikah khan nangai i thihranpi kha vuk a van i thleng i ramdang kan supporter vialte zong tahchunhnak ah Khrihfabu pawl mu ti bantuk aa funtommi bu pawl zong kha Chinleng Council lei lawng kan pek cang lai an ti. Cu cu nih cun impact tampi a ngei i pumpak cio zong kha one comment e one budget e phun khan thil kha van kal ciammam i CNA maw CDF deuh maw zong kha a van hot ṭhan i ti khan a tawinak chim cun mizapi lungthin kha a vaivuan i support kha kan ngah ti lo ni kum ah tangka hi ramdang lei in kuat kha a zor taktak kha si. Aho paoh nih nan theih cio ko lai. Cu tikah cun kan i timh dingmi kan hriam le nam zengkuan kong siseh, Cunin kan ralkap kong ah khan siseh khi zeihmanh kha kan tuah kho ti lo. Kan ral tuk pah chinchap ah khan te makha ti a si tikah khan nangai yi lei in thlihran tampi a van i thleng a van i mer i mizapi pekchanhnak lungthin a vaivuan cun ral lei in le i Chinram raldang pawl thianh ta hmasa lo cun Hakha buknam ti kha a vei tuk lai ti kan ruah caah kha ti khan kan kal i atu cu tukum cu nangan ye ya in siseh si ye ya in siseh kan zoh cikcek tikah Hakha nam caan a za bak cang ti kha kan nih kan hmuhmi si tu ka chim bantuk khan te. Cucaah cun tunai zong ka chim cang kha. Tunai ka chimmi ah khan Hakha nam a miak sungnak te khan pakhat ka chim lai ka ti ka philh sualmi te ka van tenh tak rih duhmi ca tu khi Hakha khua chungah khin public security khi kan la kho ti lo. Ralhrang le kanmah khi ti khin kan i ep tikah khin ralhrang palek le ralkap zong duh paoh in an cawl ngam ti lo. Kanmah zong kan cawl ngam lo. Karlak ah i tenh khin mifir le damiah le mihrokhrawl zong an tam chin lengmang cang atu khi. Khi tining te kal si cu mizapi ca zong ṭihnung ngai. Atu khi Hakha sang kan kilken deuh hna ahcun nu chun hmanh anmah lawng in an um ngam ti lo cu ti bantuk te hna kha si. Mifir hi aa ning bik a si. Um lo kar te lawng ah a fir ngam. Mifir nak in ṭihnung deuh mi cu damiah a si. Damiah cu um bui chuh khi si. Kut cung ta bak chuh si. Mah nakin ṭih a nung deuh rihmi cu ke tlaihhrem chih a hmangmi pawl khin si. Nu ti hram chih a hmangmi pawl mu. Mah khan si kha pawl zong kha biatak tein ke atu hi an lor cang i security zong kan lak kho hnga ti lo. Cucaah cun kan kan hnulei deuh te khan atu bantuk i civil form khi a vak a firmi khi tam deuh cu anmah ralhrang palek le ralkap lila khin si ko cu. Cu hnu ah anmah lei ṭangṭi pawl deuh, anmah he aa kommi deuh pawl, cu hnu ah cun mizapi kan fale kan nau le kut kem ngei le kut hlei deuh pawl khi an va si. Kha pawl kan nau le kut kem ngei le kut hlei deuh cu aa ning a fir te lawng an fir ngam cu annih cu. Natein annih palek le ralhrang ralkap pawl le anmah minung pawl pehtlai deuh pawl kha cu tu kan chim bantukin damiah bak tlaih si ko. I an ṭih ti lo cu. Cunin nu ca zong a ṭih nung khan an um cang cu. Kha bantuk tiang zong kha va um dih cang i a tam chin dingmi kha si. I mah ca khan kan nam kha a hau i atu zong cu tukum cu kan nam hrimhrim a hau kan ti kan nam ko lai. Kan one way or another lam khat khat cun ti kan nam hrimhrim lai. Cucu CDF Hakha ralkap kan biahrennak bak si kan biakamnak bak si i kan biachahnak a si i cucaah cun tukum cu kan nam hrimhrim ko lai. Cucaah cun ka chim cang kha kan nam ko lai i fawite ral tei ma na duh har deuh ral tei dah na duh fawite ral tei na duh si cun rak thawh ve mipi temtuarnak sau hlah seh ti na duh cun rak thawh ve sinatein na thawh lo i na daithlan i basi na pha i raltuknak lei kong i ṭannak um lo a si ahcun kan raltuk tei a har lai i mipi temnak a sau lai. Cu tikah cun kanmah kan puh te hlah nangmah na si nangmah naa tel lo ruangah a si ti kha rak i ruat ve te tiah ka chim ciami kha si. Tukum cu kan nam ko lai ti kha ka van leh khawhmi si ko seh ti ka lo. Palhei nihnak biahalnak cu mi zapi nih nam ding an duh lo ahcun zeitin nan tuah lai ti kha si. Mah cu ti cu vun kan let ṭhan ko law tiah siahram. Siseh, mah khakha atu ah hin mi cheukhat nih tahfung bantuk tuknak fung bantuk ah khin an kan hman i mizapi nih an duh lo hi mizapi nih an ṭih hi hei ti bantuk nawn khan an lak ai. Cu mizapi cu ahote dan si ti kha milu van hal hna usih law zei ngaingai zat a rel kho le a chim kho ding zong khan si hlei lo. Cunin cu mizapi cu ahote dan si van ti zong ah khan kha bantuk khan ti mi zei an si ti zong kha fiangfai huaha lo khan mizapi nih an duh lo ti phun khan an i lak i mah kha an van karhter an ṭialter luklak i mah caah cun mah te kha ka van langhternak si. I mizapi kan ti tikah khan mizapi i duhnak laknak kha cu referendum te hna te cun poll te hna maw hei ti bantuk cunin voting meeting i voting hei ti bantuk maw a phunphun kha a um i cunin ve ah discussion va tuah i input va lak hei ti bantuk maw a phunphun kha a ummi si mizapi duhnak duhlonak kan ti tikah khan te atu dothlennak kan tuah tikah khan kha bantuk in referendum pi te hna poll te hna khi ram pakhat i constitution fehternak ding ca i referendum lak phun khan dothlennak he a kal kho lo. A hlei tein ralkahnak kong kha bantuk khan a kal khomi si lo. i kal phung zong kha a si lo i i cucaah cun mizapi tiah kan timi cu atu kan nih ka chim cang ve CDF Hakha kan i hruainak hi mizapi in kan i hruai. A ruang cu khua kip ah khan khua uk le khua bawi tlang ti bantuk pawl thimnak kha kan tuahter hna aiawhtu pawl an i thim dih hnuah kha vialte kha kan auh i cun a dangdang tel awk tlak le rianṭuantu vialte he khan conference pi kan tuah general conference pi kan tuah i cu conference nih cun phunghram a fehter cun hruaitu vialte thimnak a tuah i cucaah cun atu i CDF Hakha Central Council kan i hruainak hi mizapi ṭhithruainak a si cang. I cu kan i ṭhithruainak chungah cun ṭuanvo kha i phaw cio si ral lei cu ral lei, uknak lei uknak lei, lam lei lam lei, ti lei, mei lei mu, thing le ram lei a phunphun khat ti khin i ṭhen dih si cang. Cucaah cun kan ralbawi pawl zong ralkap zong hiti tluk in kan i hruai ah hin khi doing democracy ti ralkap chung i zalong te le phungning te i hruainak um lai tiin kan tuahmi si. Cucaah cun sakhan hmu cung paoh paoh in meeting kan tuah i kan lung a tling cang kah ding. Cu hnu ah Brigade Committee nih B, BG kan ti ti kan nih cu ṭamha hmu kha a tawinak in ṭamha hmu phu ah lungtlinnak kan ngei cang. Cu hnu ah CEC Central Executive Committee bak kan lungtling cang. Cu hnu ah kan chuahpi Central Council bak ah kan chuahpi lungtlin si cang. I cucu mizapi lungtlinnak kha si. A dang i rak au sawhmi le khi ramdang a phanmi siseh, ramchung a phanmi siseh, ramchung a tang rihmi pakhat hnih khat i an aunak men kha mizapi duhnak si lo. Mizapi duhnak taktak cu atu bantuk in aiawh i ningcang tein phung le lam te he i i ṭhithruainak cungin khuaruahnak in decision making biachahnak zong kha a mechanism zeitindah kan tuah lai ti vialte a ummi chungin kan chahmi kha mizapi duhnak tu cu si deuh. I cucu ve ah keimah nih khin president ka si ai tiin ka duh paoh in ka chahmi ka kalpimi kha si hlei lo. Minung pakhat hnih nih tuahmi si lo, tu cu zapi lungtlinnak tein tuahmi si. I cucu mizapi lungtlinnak cu si. Mizapi an timi kha mizei khi dah an chim duh hnawhmi hna si ti kha kei cu hal lehlam ka duh hna. I atu dothlennak cu mizapi dothlennak a si. Mizapi dothlennak chung atu hriamtlai bu pawl kan chuak i kannih cu mizapi bak in kan i hruaitu i ralkap he uknak he ṭuanvo cu kan i ṭhen natein a minung kha kan i ṭhen lo kan i khat hriamtlai lila mizapi kan si mizapi lila kha hriamtlai kan si cang atu pa dothlennak a ṭhawnnak cu mah kha kha si. Cucaah cun kannih CDF Hakha dirhmun cun cuti si ah khoi referendum pi van lau sih ti usih law Hakha lawng khi Hakha kahnak kong ah nawl ngei ding an si lo. Mi peng zong Zokhua peng zong kan i ṭhut ah pakhat kan si. Cu vialte cu voting pek zong khi khi ti khin open poll pi va tuah hmanh usih law kah nih a tei ṭhiamṭhiam lai. Hakha khuachung lila zong kah a duhmi tampi an rak kap cang a timi an um. Upa vialte kan ton hna. I cunin ramchung ramleng khua kip zong kan ton kan tonnak hi voi 30 reng lo kan tuah cang. Cu vialte ah aho paoh nih than pek cio ding lung a tling. Ṭha tein kan i chimh ruahmi. Asinain a lenglei aumi pakhat nih pawl bia a si i mah hihi i action lak awk a tlak lo i thil sining pehtlai in a thei lomi pawl bia deuh a si ti te hna kha kan ruahmi si ve. Cucaah kan biachah ciami hi mizapi aiawh in i ṭhithruainak chungin chahmi a si hi mizapi duhnak a si ti kha van fianter ka duhmi si ka lawm. Fan nan kawlmi nan hmuh lo sual ah tah zeitin nan tuah lai ti si mah question hi cu phit awk tlak si lo in phi lo phit awk tlak lo na ti si la dang kan lan te ko lai. Siseh makha tu ti bantuk khan tangka cu kan herh caah khan tangka lo cun zeihmanh kan tuah kho lo nan theih ciomi si ti i tangka thawh hi raltuk nunnak thap pakhat a si ve ṭhiamṭhiam. I mah kong ah khan cun si ve ah kan atu i kan Kawlmi hi minimum hi zat tal hi cu tiah kan ti i Hakha peng tefa kut cung lawng ah hin a um ko ti kha kannih cu kan zumh bak. Atu ah hin a um ko ramchung he ramleng he kan kut cungah hin a million a million in US dollar in a um ko i pek kan duh ma duh lo lawnglawng kha a si lai i i Nan pe maw pe lo tu kha a si lai cucu pek va si loin kan duh zat kha va hmu va hmu hlah usih law zeitin ti kha hal duhmi a si caah atu cu khi step one dotkhatnak lawng kha kan kal lio a si i mah hnu ah cun kan zoh ṭhan te lai i Hakha peng tefa zeitluk dah kan ṭanrual i ti kha a phi kan zoh ta te lai. Cu hnu ah cun a herhmi kan ceih ṭhan te lai ti. I cucaah cun nan thawh lo zong ah khan kah kha cu kan ngol hlei lai lo. An kah sual lai kan thawh lai lo ti khan cun rak ruat duh hlah u ti te zong kha hika hin cah ka van in duhmi hna si i kannih cu kan lo hmaban kan lo hma a biapi bik cu Hakha lak kha si ko. Kan ralkap hawi 52 nunnak an pek hnawhchan. Cun kan ralkap hawi 183 nih khawnhliamnak an ton i 46 50 deng hrawng hi kutke tlamtling lo pum tlamtling lo tiang an i chuahnak a hnawhchan an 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 temtuar hnawhchan taktak cu Hakha lak kha si ko. Hakha kan lak khawh nakhnga ding ca si. Cucu an lo hmaban cu kannih cu pehzulh hrimhrim kan hau. I kan pehzulh hrimhrim a hau. An ruak cung te ah cun an temtuarnak hma hmarung cung te ah bia kan kamhmi hna cu mah si ko. A dam a nung a dammi nih hin nan lo hmaban a dih dongh tiang kan peh hrimhrim lai. I nan liam sia herh hlah u. Nan tuanbia a lak in a liam lai lo tiah bia kan kamh bakmi hna si caah kannih cu cucu thisen in kan ṭialmi kan biahren kan biakam a si. A tangka kan hmuh pek hmuh lo pek ah lam khat khat cun kan nam hrimhrim lai, tei kan i zuam hrimhrim lai. I ti kha van chim ka duh i cucaah cun rak ṭang ko u. I Africa phungthluk te tuanbia te an kan chimh tawn ciomi kha ka lung ah chuak ngai. Mitsur hang din puai a um. Mah le inn cio mitsur hang i thawh i um nganpi a rawn i cuticun lam i mitsur hang kha va din cio tawn si. I mi pakhat te hi ah tukum cu kei ka har ai tiah a thli tein ti ka ken lai a ti i puai i i thawh lo kha le duh lo tikah cuticun ti te cu aa ken i thli tein puai ah cun a kal ve i um nganpi chungah cun mi hmuh lo kar te ti cu a rawn. An lam hna kha ti khan mitsur hang din caan a phan i mitsur hang umpi cu an on i din an timh tikah cun a dihlak tein ti lawng te si. Mah cu mi pakhat te ti aa ken i thawl khat te a rawnmi cu aa phuhrung tuk zeitindah si khawh hnga? Hi tluk mitsur um ngan i ti thawl khat te ka rawnmi nih cun zeitindah ti ah a canter dih khawh hnga tiah a ti i cu bantuk i aa phuhrun lio ah cun a dang vialte zong kha an i phuhrung dih ve ti si. Zeicahtiah cun khatikhan in mi nih an thawhmi i rinh khan kei cu ti te i ken ko u law ti an rak ti cio dih an dihlak tein um nganpi ahcun ti lawng tein rak rawn. Mitsur hang dor khat te hmanh um nganpi chung a rak tlak lo caah tikhan in an mitsur hang din puai cu tidin puai tu ah a tla. Cu bantuk cun atu ah khualipi Hakha laknak hnga ding ca hin nang zong naa tel kho, kei zong kaa tel kho. A lam tampi in kan i tel kho i, i cu chungah nang tangka rak thawh ve, kannih nunnak kan thap lai, ral kan tu lai kan timi ah hin mitsur hang tho loin ti a rak chuahpimi na si ve sual lai ti kha hika hmun te hin ruah awk te thazaang pek kan duhmi si. I kan dihlak te kan ṭanṭi ahcun kan tei ko lai. Cunin a ṭang lo tawk zong an um ko lai, a pe lo tawk zong an um ko lai, nain kan kal ṭhiamṭhiam a hau ti kha ka van chim duhmi si ko seh ti ma kha cu tu na ti bantuk khan leh awk ngaingai zong kha a um tukmi si lo natein an hal duhmi kha i tangka hi kan thawh lai lo i kap kho hna hlah seh ti phun a ruatmi an um caah khan mah biahalnak te kha ka van telh bia si. An thawh lo zongah a thawhmi vial in kan kal ko lai ti kha van chim ka duhmi si ka lo. Mi zapi le nan supporter hna nih tah zeitin nan ruah? Mi zapi harnak fakpi tlung taktak sehlaw a dirhmun zeidah a lawh te lai timi kha na ba ngai ko lai nan vun let thluahmah ko. Kan i lawm kha. Si i atu hi ral atu ding hi kap thum in kannih zong kan zoh ve ralkap pawl CNA, CDF, PDF ti bantuk pawl te hriam a tlai bakmi pawl hi kan si lai. Mai suang bak ti first liner kan si lai. Cu hnu ah cun supporter pawl supporter kan ti tikah tangka a thawhmi mu tangka a thawh i kha bantukin rian in thil le rin herhhai in a support bak mi pawl kha an si lai. Second liner an si lai kan ti ma kha. Cunin a pathumnak kha cu last defense kan last defense bantuk te third liner pawl cu mizapi an si lai. Cucu raltuk kan i timh tikah khan cu pathum cu kan i ready maw, kan ṭan a rual maw ti kha ṭha tein kan zoh ve. Kan zoh ve i cucu khi triangle bantukin ti kil thum ah kan chiah i kan ral kha a lai bak ah kan chiah i mah hi kil thum hi ṭha tein kan ṭan a rual a si ahcun kan lai a ummi kan ral khi cu kan rial lai. Kan rial dip lai, kan cil kan nan khawh lai ti kha kan zumhmi si ve. I cucaah cun mah hi biahalnak hi a biapi taktak mi a si i kanmah hriamtlai ralkap cu kan i ral kan i ready bak. Cun kan supporter hi ramriat ah i ramdang lei ah kan ngei i te mah cucu kan ton dih hna. I kah kha cun lungtling dih i a caan a tuan deuh le a hnuar deuh kong i a hnu deuh kong i ruahnak aa dangmi tu kha cu kan um. I asinatein kah kha cu lungtling cio si. Ramchung vialte zong mizapi aiawh kan ton hna. Atu ramdang zongah khua kip in ti pengtlang kip in tonnak kan tuah cuahmah. Kha vialte kha an lungtling kan ṭang cio lai ti si caah i kanmah zong hi khualipi Hakha lak kah timi hi a nepte mi si lo thil pipa tuk a si caah tiin atu bantukin mizapi zong khi survey tuah pah te i cunin ruahnak hal pah cunin kan ruahmi zong chimh pah khan kan kalnak si tonnak kan tuah dih tu hi atu tuan ah usiang nih a chim bang khan kei hna cu ka chim cia hi ka nolh tuk chim ding dang hlei kha um lo cu mu chim cia nolh peng a hau hmun khat ah a dang hmun dang ah a dang chim cu a ngah lo cu kan tonnak paoh khan chim dih kha hau fawn tikin a ka sim taktak kha si ke hoi hna cu cangin ti ve ah cucu si cu tluk in kan ton hna tikah hin mizapi zong he an i ready ko ti kha a tlangpi in kan nih nih final kan tuahmi si i i cucaah cun kap thum ral tu ding kha kan i ready ti kha kan nih i zei kan ti hnga biafunnak i kan tuahmi si i cu ahcun hika an hal duhmi te kha ke mizapi i tlik le zam kha a caan khi va rau tuk te sual sehlaw cun vanlawng hna ra tuk mizapi harnak kan pe tuk sehlaw caan a sau deuh hna khin nan supporter hna zong lungdong in an um lai maw? Mizapi zong lungdong hnabeidong in an um lai i hnu ah an in tolhtak sual hna hnga maw ti phun kha an kan halmi si. Mak khakha nihin tiangah keimah i ka hmuh ning ahcun i kan ṭan a rual ahcun rang in kan tai lai. Cun in rang raltuk cu kan chim kho lo, rang i kan tai deuh lo sual zongah kan mizapi hi ke an lungthin a ṭhawng ko ti khi keimah nih cun ka hmuh na tein a caan nih thil tampi hi a hrilhfiahmi um a hlan kan in chim cia khawh lomi mu kan prediction cu kan tuah na tein caan le a tak i ton te tikah aa thleng nawngmi cu um ko na tein keimah ka hmuh ning cun tlangpi cun hi a kum kum in raltu ti ding hi cu timhcia a ngamhmi tampi ready kan si ko ti hi keimah nih cun ka hmuh ning a si ti kha mu cucu van si seh law ka lo. Atu ah khua kip ah khua kip zong nan ton hna, tonnak zong nan tuah, cun ram kip zong nan ton hna, tonnak zong nan tuah i tonnak zong ah rat duh hleng lo, thawh zong thawh duh lo pawl khi zeitindah nan tuah hna lai ti biahalnak he vun leh ding ka vun sawm ṭhan colh ko. Siseh, makha aa hramthawk hna cun fundraising item ca khan ka ruahmi pakhat cu visa to Hakha ti bak he tuah usih law Hakha laknak ding ca i tangka thawh le aa telmi pawl lawng Hakha luhnak nawl le umnak nawl um seh ti tiang hmanh khi ka ruat. I ka van hrang nawn cang te a ruang cu kan ba pah cio cang e a donghnak kan last battle bantuk tluk bak si kan nih Chinram ca le Hakha peng tefa caah cun e next khi cu khi hmun dang ka dang va bawmh le va dirkamh lawnglawng kha si cang e hihi hrang nawn in kan tuah hau ko ti bak he ka ruahmi si i makhakha tonnak kan tuah zongah kha pawl idea deuh kha ruahnak an kan halmi duhmi khi cu si tangka zong an thawh ṭung lo cun tonnak zong an ra duh lo bia zong an ngai duh hlei ṭung lo besi an phai luklak cunin an i fiang huaha ṭung lo mi zong kha an lak an laklawh hna. Cun thawh hrimhrim zong an duh lo i ve ah midang tu an rinh i kha bantuk pawl kong kha zeitindah nan ruah lai? Hakha inn an ngeih ve ṭung, Hakha peng chungah inn le lo an ngeih ve ṭung, i Hakha peng tefa kan si ve an ti ṭung i ti i cheukhat hna nih cun capo biatak ruahnak an chuahmi cu Hakha laknak ding ca i nihin tiang i aa tel bal lo pawl cu Hakha peng in chuah ding a si ti tiang zong kha a um. A phunphun kha a ra a ruang cu rethei cia lengmang kha retheih si tawn tikah ramdang supporter lila zong ti i a rethei cia kha nan rethei peng ramchung zong kha bantuk ṭhiamṭhiam kha si cheukhat cu fapa pathum pali an ngeih ko nain pakhat hmanh an i tel lo i fanu pathum pali an ngeih ko nain pakhat hmanh an i tel lo cheukhat cu fanu fangkhat an si nain an ra cheukhat fapa fangkhat an si nain an ra hei ti bantuk te Cunin a harsa rua kan timi hna tu hi an thawh deuh i a rum rua kan timi tu hi an thawh lo deuh. An kan timi cu mirum cu an hnem caah cun pen rum cu an thawh lai lo ti si ko. Atu dothlennak pi zong hi kan zoh tikah hin mirum nakin sifak santlai lo rual tu hi kan ṭang deuh i kan thawh deuh a tlangpi in mu ti bantuk te hna si tikah khan Mah kong kha ve ah keimah zong a leh awk cu kaa harh ngai. Khati rumro i van i ti kha khat lei ah a ṭha maw ti zong cu ruah awk tampi um tikah nanmah cio zong ruat te ko u law atu tu hi cu sawmnak tu in kan kal i ti kha thawh cio hna usih tiin kan kal i hranhram in na thawh lo ahcun cutin khatin a si lai ti phun kha kan duh lo i Natein kan thawh lo a si cun ral tai a har deuh lai ti tu kha cu kan van chimmi khi si kha kha cu thil a cang dingmi a si caah mu anmah pumpak cung i dantatnak phun maw khi rikhiahnak phun maw kha cu a ceih zong kan ceih ve theng rih lo ti kan ceih ngam theng lo i aa dawh lai lo tiah kan ruah i cucaah cun mah kong hi cu rak ruat cio te u law ve ah kan van nam tak te tik zong a herh cun kan ceih te hna lai ti zeidah kan lawh te lai i atu ka ti bantukin Hakha peng tefa pawl tam deuh kan bochanmi mirum le fanu fapa ṭha ngei tam zong an daithlan deuh i ti tel duh lo phetche mi mi nih tuah ko hna seh ti phun i tam deuh a kal i ral tei lo ding kan si sual si cun hranhram deuh zong in ti a hrannak zong in van i ti kan hau te ko hnga minung zong a herh ahcun i tlaih deuh te hna zong maw thong i thlak pah i kha bantuk maw i cunin hranhram deuh i thil van i hal le van i chuh deuh zong maw a hauh te hnga khakha cu phan sawh hlah usih ti cu kan duh cio mi a si ko bu ah khan te mah cu vial cu ka van leh khawh tawk si ko ta seh law ka lo. Pahlei ruknak Ralkap auhnak nan tuahmi kha zeidah lawh ralkap ṭuan lo, ngah lo phun in kalpi awk a ṭha maw tiah biahalnak kha vun kan leh ṭhan colh ding ka van sawm ṭhan. Siseh, mah kha a biapi ngai. Raltainak caah cun kan chim cia ah khan tampi nan theih lai, nan theih cia cio zong a si ko e. Minung raltu ding kha kan herh bikmi si tikah khan Hakha peng tefa hin mi hi kan tling ko ti kha kannih kan hmuhmi si i kanmah CDF Hakha hrimhrim hi tampi ti a thong in si kho si mah hnu ah bonus an si lai fawi tein ral kan tai lai ti kan ruah zong ah khan ca zong in ka ṭial. Cunin training a kai liomi hna thazaang peknak ding caah khan ka chimmi khualipi Hakha laknak le zone ah kong ka ti i mah te zong kha sermon atu kha ka Facebook page ah ka van tar i nan i manh thiam nan tenh thiam cun rak piak te u law khualipi Hakha laknak a herhnak kong te kha te kan ṭuanvo cio a sinak kong kha ka van chimmi zong si. I chuak cio hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cunin ṭuan lo ngah lo in kalpi awk a ṭha maw ti kha a herh ahcun kalpi a hau ko lai. Atu hi cu a sawm in kan i sawm rih i next ah hin cun khi a sawm i kan i sawm lio i pumpe le aa thawhmi kan tlawm a si ah khan cun next ah cun tlaih bak i tlaih ding kha kan ti cang kanmah zong te. I cucaah cun tlaih a duh ṭung lo i ve ah training kai a duh ṭung lomi kha cu Mizoram ah maw nan zaam lai maw, Malay lei maw nan zaam lai maw, hmun dang maw nan nan i kal cia hau ko lai. Natein manh thiam rih lo laklawh ruangah tutan na kai khawh lo i an next ah tuah ṭhan ding ah na kai khawh ding ko a si ah khan cun kha kha cu ve ah aho paoh nih ruahzia thiam kha si ko. Cucaah cun voikhat lawng in kan tuah ve lo, voi hnih in kan tuah, voi thum in kan tuah lai te. I cucaah cun Atu hi cu sawmnak tu in kan kal upatnak te he mu. Lungtho te i pek hi a ṭhawng bikmi si. Ral teinak ca a ṭha bikmi si. A hranhram kha cu kan duh ve lo natein atu bantukin pumpe kan um ti lo si cun hranhram zong kan kal cio a hau te ko lai lo maw ti kha cu kan ruat ko hi. Cu vial si ta rih seh ka lam. Sek nih ralzaam le hartong bawmhnak a pekmi nan cohlang maw ti kha donghnak question cu si. Mah a dih hnu khan cun online i nan rak halmi tete kha kan huam sila kan rak leh te lai kan huam ti lo sila tuzan cu mah bia kan rak ngol te lai. Siseh 17nak te kha. Siseh SAC ralhrang cozah nih hartong bawmhnak a pekmi nan cohlang maw ti kha an kan hal pah lengmang tawn i a tawinak chim cun kan cohlang lo tiah kan leh hna. Tuan ah ka chim cang bantukin kannih cu no to SAC kha kan policy hrampi si. Mah hihi cu zeitluk hmanh in kan hnin u law kan thleng lai lo tiah kan ti i no to SAC kan policy hrampi si. Ralhrang he i pehtlaih i chawnhbiak i pek i lak ti bantuk kan duh bak lo kan ti. Cucaah ka timi hna cun ral teinak ding caah a ṭha bikmi cu policy hmaan a si a pakhatnak ah. Policy a hmaan a si ahcun ral teinak caah cucu hriamnam ṭha bik si. Cu hnu ah a pahnihnak ah strategy ṭha a si. Kan strategy zeitluk dah a ṭhat timi strategy cu level tampi um i ti a si i mah cu policy cu ve kannih cu nihin tiang hi kan kalpi natein policy hi za ah za suai a ṭha bik in suai phung si nain a tak i kan ṭuan tikah hin voikhat ah vuk tiah kan ṭuan dih kho colh lo. Nihin ah pakhat thaizing ṭuan kho lo zong kan um i kip ah pakhat kan ṭuan khawh ṭhan ti khan a kal. Tu ah tahchunhnak ralhrang zong a hram in kan bawmh lai, kan ram hi luat cang seh kan ti natein voi tam tuk ral kan tu i tu hi asinain kan tei dih kho rih lo cu mu cu bantuk cu si i duhsah tein tlamtlinnak le kal si. Cucaah kannih cu no to SAC timi kha 100% bak nihin ah kan kalpi caah i ka chim ṭheumi cu i mukha thlichia a rak hran te hna kha Min Aung Hlaing cu aa lawm tuk zeicahtiah thlichia nih inn le lo a hrawh lai i harnak an tong lai mi zapi mah cucu ka bawmh hna lai i ramdang cozah sinah ka rianṭuan khawhnak le ka bawmh khawhnak ka langhter lai bawmhnak ka hal hna lai i i cuticun legitimacy ka ngah lai ti si. Cozah pakhat i legitimacy ngahnak hnga ding caah kha bantuk rian ṭuan khawhnak kha a biapi taktakmi pakhat a si fawn tikah Min Aung Hlaing cu mukha thlichia hran aa lawm tuk. I taktak ah nan theih ko kha muka thlichia hran dih chawng kha cu an TV kha cu nan hmuh ko lai. E mukha thlichia hrang bawmhnak lawng te kha si ko. Kan nih Chinram ah cun e vekha dutia bu hmuci bak e min nai na ra i bawmhnak pek tak a duh tuk natein khoika hmanh ah a pe kho lo. A kir lai a chim takmi cu mah hi zong hi ral kan tei lonak hmelchunhnak pakhat si ko hi tiah a ti ta kan ti. Kan nih pakhat hmanh kan cohlang duh lo ma kha. Kha tikah bawmhnak kha a dang NGO lei in a ra ṭhiamṭhiam. I ralhrang cozah lei in cohlang su ralhrang cozah sinah khan bawmhnak kha lut lai i kha bantuk khan a hram fek chin ding si. I cu bantuk cun atu thli khe lihnin kong zong ah khan nan theih ko kha. Min Aung Hlaing sin bawmhnak tampi lut i mah thawng khan aa sersiam sual hnga maw ti kha phannak tampi um cio kha. I ramdang zong cozah zong nih a Min Aung Hlaing an ton i bawmhnak kong an ceihpi zong kan lung a fak cio kha nan theih ko kha mu. Kha bantuk a si caah khan kannih cu kan cohlang lo mah hmang hin aa sersiam lai ti kan phang. Cunin mah hi an kan hal duh hnawh chan tak khi ve a si. Hakha zong cu rawl kan i dor si lo bawmh a kan duh ve lai si kaw ti phun deuh khi si. Thantlang lei hna zong khi ti phun te hna kha si i amah nih a kan hrawh kan hrawh i kan bawmh hna lai ti cun nan cohlang ngam cio lai maw nan cohlang duh cio lai maw tiah khan ka lehmi a si i zei anih nih cun harnak kha fak lak te pek pek i amah nih bawmh ṭhan kha a kan tumh ko cu mah kha cu amah miaknak sawhsawh si. I kha bantuk a si caah kannih cu kan cohlang lo ti kha a tawinak an si ko seh te ka or fak ngai cun hin vei kha a a donghnak ah atu i nanmah zong nan chim lengmang bantuk khan hi pahlei sarih ah hin cun khualipi Hakha laknak kong i biahalnak kan tonmi hi cu a tling ngai. A dang kha cu kan rianṭuannak kong le vei pawl kong a si cang i ti. i pumpak in a dang cio i leh zong kha a har kan ti caah tonnak a zatawk kan tuah cang hnu ah khan mah hi zapi sinah fianternak te kan tuahmi si. Zaangfah tein kan hnulei i lehnak kan i tuahmi te zong siseh, cun tuzing kan tuahmi zong siseh, ṭha tein khi a lung a lut deuhmi le biahal a duhmi nih cun rak kan ngaihpiak ta hmasa u law mah chungah nan fian deuh lomi maw, nan cohlan khawh deuh lomi maw, cun aa tel rih lomi maw ti bantuk a um a si le i a dang te tu in kan hal te ṭhan u law mah kha herh si ahcun hika rungtlang lila zong in ruahzia kan thiam piak te ti zong kha hika hmun te hin upatnak te he nawl kan duhmi hna si. Cu vial siseh ka lo. Siseh, siahram ṭha tuk vei kha. Van Ni Lian an halmi sek ralhrang tender a tuahmi nih zeitluk percent dah CDF Hakha an pek timi hi chim awk a ṭha maw timi khan tunai na chimmi khan tling ko lo ma? Oh, siseh, percent in kan nih kan la bal lo. Mah kha cun in kan nih cu kan cohlang lo mu kha bantuk kha. I a tuahmi pawl tu kha tette ṭha te um hnu cun dawi tlaih i dantat si phungning tein phung kan sermi um ti FRC kan ti for revolutionary case kan ti tenda kong non CDM kong ralhrang nih a hmanmi zung pawl kong ralhrang nih a hmanmi thilri pawl kong mah pali kha dang tein phung kan ser i dan kan tat tawn hna i Hakha khua chungah an um ve tikah le cheukhat cu Mandalay Rengkun Naypyidaw te hna an um tikah tlaih kha a har ngai ve kan tlaih dih khawh rih lomi an um khi ṭasin in rian a ṭuanmi tete zong an um ve hna i hna hnok ngai ve te mah cu Hakha kan lak dih zongah kan dawi ṭhan dih rih ṭhiamṭhiam hna lai kan ngol hlei lai lo kan nih cu percent in kan la lo ti te kha mu i cheukhat nih ka pek ko an timi vialte khi lih a si i kan ralbawi si zong kan rianṭuan hawi vialte zong kha an kan nehmi sawhsawh khi si hohmanh nih kha bantuk kan la lo timi kha mu keimah zong a lak e khuarak e an ti pakhat hmanh ka la lo i kha bantuk kha mu i kan la hrimhrim lo ti te kha van chim ka duh.